қайталаған Мұғалімдер яма арнайы ғой. қайталаса да ма? Ол азырға кеткен оқылдарлар білән үзәтіп болмайды екен оны. Дым көп нәрсеге көп анау айтасыз. Кейін алты ай жоздырып кетеді ол. Айтып ма? Мен алты ай тұтқан ма? Әші біріншісінде анау өткеннен кейін. Қайталаған әсіз. Қайталаған екі біріншісінде бір Қайталаған болған, біріншіде. екінші мәрте, екі мәрте болған мана. Қайталаса алты ай тұтасаң, біріншіде үш ай тұтасаң. Сәкірегенміз башқа еткен ме? Мұнен болған? Бейімі қызы бірінші болған. Үш қызшына үзінден мен барған ма? Үйк адам екен ол сарамыз. Сары кесе. Кім болады? Бір идіш тоқа десең. Сөйлек арқалы үйкады. Әпші сөйлесі Шөй, істерің шөй, әкара. білмеп тілі докторлар. Сағын қоғай. Үш ай қиналсаң, әмінші істенген рейджім тұттырып, Ауа. өзіне әбден өпшіліп бересен. Ұқыламадыңыз мы я сіз, әй? Азандардан кеште айтылған. Ақшам кештенше де өтпедіңіз? 11 ярым, 12 келеді, интернет беріп отыра береп, отырып сәт қалсам 12. Лекі еч, ой, көзіңіз көрсетмеңіз, ма арияңызға қарап отырып. Менен не де? Көзіңе қара, адам көзі басқа шығып кетеді, әй, көзім ярым жасанып бар кетті. Да, ма 12-лерге қарап. Бірде ятып азандым, менен түні тұрдым алдыдам. Мен сат 2-де ятып едім. Менен шундайда тұрғаным. 2 ярым ма, де, шуны не еді? Мен ұятжақмын. Мен ұятжақмын, бомдаттан кият, ама азанда 4 ярымда тұрдым. Даңа 6-да ятамын деп кірдім, бомдат, тест топлап айландырып кірдім. Алтыда өтіп қоңшылар, я бір анамам ұста, бір анамам ұста. Мәне, бірсі тар, өзім ұқыласым кемәді. Қақып ятыпты, бірсі не қақып ятыпты. Икі анамам ұста, так та так, так та так. Ұқылаған бұл мейдім? Ұқылап бұл мейдім, үші бұрыйса я. Үш әңсенгі тұттар, өз әңгей бұл айналамыз мұ, үш өрінді нам ес қақыпты. Ауы кейіштем ішіле бұл мүлі? Азанда, даңда, бара, қалайсысы мәбетті іштемейді, сәйт, оңа чан, бірі чекшілден кетіп, пешім келеді. Şu azanda saat 6'da ötüp aradılar, 6 yarıma karara koya versen. Umu mu? Yatıp olmayı. Bize ne yaptı azan? Sağ ol, Koga. Hiç kim balası kes alamadı. Nereden balası alamadı? Selam, selam, selam. Barbo. Aydın'dı. Akşam Aydın'da biraz dokuyun size zanla. Şimdi çıktı. Birer. Salam. Akşam yazmıştım bunu. Zarina doğradı. Ne oldu hiç? İşe bitme. Valla işe bitme. İş aydın bu tutma dedi. Yakşı, yüz yüz kılıç. Aydın da başladı. Dur dedi. Dün dünlemedi. Bir kriz geçse ben gidemem. Genç işe de dünlemedi. Daha yok. Bu kriz gelmediğini işte bu dedi. Yok rastan ha özüm. İna kaladı yoktur yok bilemem. Hava. Hamidi. Müellim isim ne yeni mi ama bir giyem hem içemem mi ki onu? Doğrusam da. Akşam ayda işletmeli ki. Azandan geçece. Ötken gün ebitten gün geverdim ki. 40 bin isim bu bana gençle gelin. Ebitten gün gelin. Akşam işletmen 200'ü